Bonjour toi, aujourd'hui je voudrais te dire que tout s'écroule. Commençons d'abord par lire la parole de Dieu. Et il m'a dit, ma grâce te suffit car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. Je me glorifierai donc plus volontiers de mes faiblesses afin que la puissance de Christ repose sur moi. Ils avaient besoin d'une bonne leçon, les apôtres. L'orgueil, l'ambition les empêchaient de voir la réalité. Ils étaient tout à leur avenir immédiat. Pierre par exemple se dit prêt à mourir plutôt que d'abandonner Jésus. L'heure de vérité approche. Aucun ne prie pour y faire face. L'esprit encore plein d'eux-mêmes, de leurs projets, de leur avenir, ils ferment les yeux. Ils s'endorment rêvant de gloire et se réveillent entourés par les soldats. Ils s'imaginent qu'avec un chef comme le leur, rien ne peut arriver. Les soldats l'arrêtent et tout s'écroule. Ils voulaient mourir pour lui, mais ils s'enfuirent comme des lâches, ne cherchant qu'à sauver leur vie. Bien sûr, Pierre ne peut se résoudre à capituler sans résister. Il taille l'oreille d'un serviteur du temple avec son épée. Jésus intervient. On ne versera pas de sang pour défendre sa cause. Pas de violence, même pour protéger sa vie. Le bouillant apôtre ne comprend plus. Il s'enfuit. Pas tout à fait. Pris de remords, il s'aventure dans la cour du palais de Caïphe. Jésus est interrogé. Bravo! Mais son courage fond lorsqu'une servante le reconnaît. Alors il jure, nie et trahit. Je ne connais pas cet homme. Candidat à l'héroïsme, il s'enfonce dans le déshonneur. Nous sommes naturellement enclins à l'égoïsme. Inconsciemment, nous aspirons à être servis plutôt qu'à servir. Et pour beaucoup, la réussite se mesure au nombre des serviteurs. Par contre, le serviteur, lui, par rapport au maître, est le symbole de l'échec. Jésus dit exactement le contraire. Le premier, c'est le dernier. Le plus grand, celui qui sert. Et n'oublie pas ce passage des Proverbes. L'orgueil d'un homme l'abaisse, mais celui qui est humble d'esprit obtient la gloire. À bientôt et que Dieu te bénisse abondamment.